Ase kaunti ya Kisii kurwa sensemo ya Nyankongo kero kiribone nkeye mo kurwa senseme yubaganiryo bokonyi libanyole bitoki byo kumoiro mwana obonyagetari yubono obwate nkoro ase nkoro yaye kubatikana no botaka ni kubatebere buna koligyo bwenia yaboiro mo chando monene omulikito ndemo Steven na roboti rwa senchira yoboikirano Nigo toko manyoro mwana klo nyamwamuka bwato mogokaso gotiena kwaye ase kurenda baiboli baye babwate birengereri no mugano mwetambe igoro yaye Oko iboru kwayo mwana klo Erika senyagetari ya Kisii referral nigo kwarogo kongoko babwato bolito bonene obubwa vetererating inanyare kubarwa obuna kwerera Ndizi TV Umutenyukane sariki nyuma koita nena munyorete ena munyorete gwitira CS nende ngwakeranya sambi muna sincho ko ngomwana Omochengo bokonyoro mwana mutangi nigo beta segekegeke okoba klo atagete gutwara bokongu bwokweyana okumaiga yoboringo libanyagetari ko korubore getia bwato mochando bwengwera asenkoro yaye agachaka agutwara rikubona akugira murabutuko ebe bokendu ebo mugaso oseberi birira butuko ere akugira murani chietwe era akugira murabaka cyanga cyakenda pi ngateke jukumu yo gotaka komanyanga ninkio kiali omwana nalia munyagitari andetinga utakeire oriyo mo cardiologist wa X-ray tokanyora agatete munyagitari agatete umwana abwate ngore ye masenkoro asomoyo Bondo gasinyo kimwana konyore ngore ye masomoyo nende twamenyorete biye kunamenya bitari bataratei umwana bwate shidende yonsi Korengana nobo semia bamanyi benkoro omwana klo nigaganiri gokorerwa bobali bwenkoro elindabe buya Nonye nabo nigo yabeiregetira ase amateye goisanekie ni beganeiri ase bono bwato kuborioko asaba samaria baya na nyuma riogo ngakitoramwe engorete kunyara gusigika goike koruru corrections so mas banere breadwinner nyumba goikari gichibese mwanto mwanya guchiranya gitari na nyumba goikatoragere nerentu goikatwakane so bono karato te surgery ona neba tetenga we have to raise more than $1 million I was very upset but the rende bono chibase chine chinyinge tinko nyara kunyara ko raise so I've been struggling bono na kinkunda nyore chibesa nyore well wishers bari barankonya and then to ndore go so mwana onateme ko bweniwa according ni problem we ogosaba kwana ba minto ninga munyare gonsira bakiasa mabira Yesu kerikende gyonse muntara atware muguko ngo gosororo myo minto gosorra yo mungina yo mugaka obata obana nyumba nekero mwana arware nyumba no meto obo gutwara nyumba turi gutwara marembe mbakenga kiri mwana yako wena Aiga na senka ya baibori baklo nyamwamu oyugoikira bono obwato mwaka oyomo nemetinye 3 kulende kurana okwerera kwa baibori baye niganyarira ko bakagwetira obokongo obonge sana gwetira oburoire buria bwate obuya betererie ngakientambe akunyara komenyerere samario go kulende ikikiganeri no mwana nyara okoredu obobali bwenkoro buganiti chibesa chietanetie milioni yemo asogo saba kwabona se bali bonse babali tichinsafu chiga konyara kobasira kwene kibuno mochando nyarire ko Rororo Kuripoti rege taseni kia Ndizi TV kurwaiga senseme ya Nyankongo gotuke ime county ya Kisii Elietaliane Ndemo Steven